وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے۔ نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ Ói duniyar insán ól, háyat de furai zargói, kintu iman bana foredde ze rasta asé, rasta yíante eddókot táa zargói. Etolla iman bana foredde, iman bone de héndilla mojlis ókkol lot faile, nizor hás karbar ókkolore kurbani diyóre mojlisor máze boiyóre iman cúndor goríyóre banai logói. Kuran hádisor hotáre hoó cúna mozbutor sáñte fúniyóre duniyaittún Allare razi goróde rasta yíanore ektiyar gorgói. Bái o muhtaram buzurg ar dustó, tóile ibá kiyór mojlis? Kuranor mojlis. E Kuranor mojlis, Allah añáráre ze Kuran Córif diyé, e Kuran Córif ibá aññí one kodor nogoilleyó, Kuran Córif mutabek amol nogoilleyó, Allah subhanahu wa taala Kuran ibáre kiyamot aiyé foijjonto lofzo bo lofzo Allah subhanahu wa taala sóihi torikar uore rakíbo, alhamdulillah. E yíanore hoódde Sura Nahl. Allah subhanahu wa taala Suratul Hijror 9 lomboror ayator máze formadde, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. E duniyar insán óle, hotá yián mani lo de ki háñti aññí Kuran Córif ibá e duniyar insán ólla buli hoi zikir hísafe nazil goijjí. Zikiror maana óilde nosihat. Duniyat de ahérotor cánti kamiyabi hásil goríbar uggúa kitab. E kitab ibáre aññí zeén niki asmanottún Soyyodul Malaikar bútottún ze Soyyodul Malaika zibá asé, Hozrote Jibril alaihissalatu wassalam, feresta ólor zimmadar honnúa? No mate. Jibril alaihissalatu wassalam. Ibá feresta ólor zimmadar. Hozrote Jibril alaihissalatu wassalame Hozrote Muhammode Arobi, Cofiye Azom, Rosule Akorom, Rahamote Alom, Nobiyul Korom wal Azom. Bái o muhtaram buzurg ar dustó, Nobiyul Arob wal Azom. E nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore nazil goijjé Kuran ibá keén dami óiye só. Allar hotá feresta ólor bútore zimmadar zibá Jibril Amin asé, híbar zoriya hédmot yián aní diyé de Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Zibá nobi ólor bútore sordar nobi, mukhlukat ólor bútore afzalul mukhlukat. E nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran ibá anedde. Thaim óilde Romzan Córif, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. E Romzan Córif yián óilde 12 mac ólor bútore sordar mac, ziyán añárattún dui ek din fore Allah añárar hañsé liyaiyér. E Romzan Córif ibá mac ólor bútore sordar mac. E Romzan Córifor máze Kuran Córif ibá nazil goijjé. E Kuran Córif ibá hoóñtte nazil goijjé? Romzan ólor bútore uggúa mac asé de Lailatul Kodor. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. Lailatul Kodor hoóde rait ibár máze Kuran Córif ibá nazil gorá cúru óiye, alhamdulillah. Báiyo muhtaram buzurg ar dustó, Lailatul Qodor hoóde íba rait ólor bútore sordar rait. E rait íbar ebadot goille 83 bosór 4 mac lagatar ebadot goijjé de hédun sóab faibo, alhamdulillah. E rait íbar mazé Allah subhanahu wa taala Kuran Córif íba nazel goijjé, nazel gorá cúru óiye. Hon zaga cúru óiye? E duniyar tolfeçor uore zaga Allar nozdik barik raikké de diyan, howan diyan, Mokka de Modina. E Mokka de Modinar gírar bútore Allah subhanahu wa taala Kuran Córif íba nazel goijjé, alhamdulillah. Báiyo muhtaram buzurg ar dustó, e Kuran Córif íba hoçé fore de? Allah subhanahu wa taalar beggúnottún aró afzalut taati, afzalul ebadat, ziyán niki nomaz asé, nomazor fottí rokator mazé Kuran Córif íba fora fore, zodi Kuran Córif no foro de óile nomaz no. One ze? No. E hotálla buli hoi, e Kuran Córif íbare Allah subhanahu wa taala eto beci dam raikké. Hondilla dam? Kuranor dam íba duniyar insanolla buli endilla uttom sombot Kuran íba. Ei Kuran íba loiyóre manúic jonnot faibar rasta, jonnot faibar rasta, cánti faibar rasta sirif ekkán asé de Kuranor rasta. E Kuran yián bade jonnot faibar rasta thuthéle nái de, e hotálla buli hoi, aññí onottún Kuranor mojlisor mazé boiyóre Kuranor tozkara gora foredde. Óine ze? Báiyo muhtaram buzurg ar dustó, ei Kuranor sombonde Allah subhanahu wa taala boyan gorer, "Inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizun." Aññí Kuran Córif íba zeén nazel goijjí, kiyamot aiyé foijjonto eén ódde lofzó bo lofzó forók no fán gorí aññí hefazot goijjúm, alhamdulillah. Bas, Kuranor fozilot bout kessú hoibar zubanot aái zargói, aññí eddúror mazé berik dóijji diwa, cómo fúrai zargói de tolla. Añáre mozu duwa diyé de híkka ekkána gorí lami saidde. Báiyo muhtaram buzurg ar dustó, Allah subhanahu wa taala sura Bonu Israilor 78 nomboror ayotor mazé boyan gorer, "Aqimis salata lidulukish shamsi ila gasaqil lail wa qur'anal fajr, inna qur'anal fajri kana mashhuda." Ayot íba en jame ayot de, Allar Allah buli hoi fañs ottiya nomazore foroz gorí diyé de hín beggún ayot íbar mazé golai felaiyé. E hotálla aññí onorar samne añáre mozu diyé diyé nomaz. Ayat uggúa zehénor mazé Kuran Córifot agagura fakkáraiyoré ayot íba Allaye zehénot félai diyé. Ei hísabe e Kuran Córifor ayot íbar mazé Allaye ki hoódde soó? Aqimis salata, nomazore kayem gor, nomazore for. Aqimis salata lidulukish shamsi, bel héle de yíañttu loti loi. Bel thík óiye uzu uzu. Íbare bel thík óiye en hoó de. Bel héle en hoilé bel thíkottún ekkána gorí fosím mikká zade no no ze. Bel zettót mazé fossím mikká thík óiye dé héntu zuk foribó. Íbaré hoóde liduluki shamsi, bel zodi éille dé óile, aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil lail. Bel éle dé híañttu lóti loi raitor andari saira goi dé, étun foijjonto tui nomasóre adai gor. En mani óilde sóhi mufassirin keramol muhakkikin ókkole boyan gorédde sair ottó nomas. Hon ottó nomas? Sair ottó nomas. Bel éle dé híya muttasil zuhuror nomas. Tarfore hotún baade zaiyóre asóror nomas. Óine ze? Bel góli baade zaiyóre ehón fore dé mogorifor nomas. Andár agagura saira goi dé, yá óde ecáror nomas. Hottó nomas? Hottó? Sair ottó. Wa Qur'anal fajr. Qur'an mani óilde solat, fojoror nomas. Óde Kuran hoiyóre ekká tabir goilló, Kuran hoiyóre ekká hoiló. Mufassirin keram ókkole ekkán nukta boyan gorédde. Kuran hoi hoiyé dé kella hoi faróne? Fojoror nomasor mazé oinno oinno nomas ókkolottúnoro fojoror nomasor rokator mazé lamba goríyore kerat fore dé hétolla. Óine ze? Lamba gorí kerat no fore? Wa Qur'anal fajr, inna Qur'anal fajri kana mashhuda. E fojoror thaimor mazé en fozilot ola thaim, Allah subhanahu wa taala fojoror thaim yíanoré raikké dé. Manúic ólor amalnama lekóiya ókkol, ze feresta ókkol Allah subhanahu wa taala mokoror goijjé, e feresta ókkol házir óde thaim, alhamdulillah. Ehón ziín niki raitor dhiutir mazé feresta ókkol accíl, ín hoçé zagói? Asmanot zagói. Tóile Allaye hoódde, tuáñra añár bonda ólore hondila faiyó, nekkar nekkar bonda ólore? Etukkónor mazé feresta ókkole zaiyóre hoór goi de, Allah, añára duniyair mazé giyí de thaimor mazé yó onor nekkar nekkar bonda ólore nomasor mazé lot faiyí, aiyí de thaimor mazé yó nomasor mazé lot faiyí, alhamdulillah. E fojoror thaim yián bicí behétor thaim. Bái o muhtaram, rugar dustó, ei nomas yián, fañs ottiya nomas yián foronnan hár uggúa morotfuattún zoruri dorkar foros. Óine ze? Morotfua maiyafua, balega morotfua maiyafuattún hámaka nomas fora foribó. Imam Ahmod ibnu Hambol rahmatullahi alaihi hádis ólore sámne rakédde, "Al-kufru bainar rajuli tarkus salah." Aw kama qala alaihis salatu wassalam. Poigambor sallallahu alaihi wasallamor hádisore sámne rakí, Imam Ahmod ibnu Hambol rahmatullahi alaihir zomanar mazé, Imam Ahmod ibnu Hambol hoilé hottór alem onora hoi faróne? Imam Ahmod ibnu Hambol hoódde íba eto boro alem de, zibá Musnad Ahmod hoiyóre uggúa kitab leikké, zibár mazé prai 7.5 lak foijjonto Rosulor hádis zoma goijjé, alhamdulillah. E hádis Hádisor kitab ólor bútore boro kitab, yáttunóre e duniyar tolfeçor uore Rosulor hádis zoma goijjé dé ar honó ulamaye keram óle zoma no goré. E Musnad Ahmod, Imam Ahmod rahmatullahi alaihi celic dedde. E musolmanor jomaat ókkol, tuáñrattú zodi Rosulor hádis uggúa tuwa foredde óile, añár Musnad Ahmodore gañçi saiba, eçe zodi hádis íba zodi faiyó de óile, híba hádis sóihi, zodi hádis no fo de óile, íba hádis no. En hoiyóre Musnad Ahmodor sombonde celic di giyói. E Imam Ahmod ibnu Hambal rahmatullahi alaihi formadde, Muslim Corifor rewayotore samne rakíyore hoódde, e duniyar musolman óle hotá yián buzílo de ki, zani fúni baade nomás wajib óiye de, foros óiye de, yián hoi fari baade, honikkaye zodi nomásore inkar goríyore zodi nomás kiyólla fora foredde en hoiyóre estehza gorí zodi nomás no foredde óile, Imam Ahmod ibnu Hambal hoódde, añí manúic íbare kafer hoiyóre fotowa di félailam. Subhanallah. Ó musolmanor morotfua ól, juwan ól, mor adoror báiyain ól, mahalla bani tákir, somaj bani tákir, musolmanor farat tákir, musolmanor góror mazé dhoóñr óiyoré dari mus fagai félair. Allar ó boro ebadot ziyán nomás asé, nomásor yián héyal no gorír. Duanor síçor mazé boi boiyóre nomásor wokto gali félair. Bol kélar mazé zaiyóre nomásor wokto gali félair. Geram but kélai kélai nomásor wokto gali félair. Dholoni kélai kélai nomásor wokto gali félodde. Nomás hoóde yián hottór kimoti cis. En hoilé Angrézi ceer banaiyé de, ítara ceer foredde. Say your salat, say it on Jamaat, say it on time, never do any crime. Salat is our duty, it come from Almighty. Say it on by heart, say salat is good. Añí Inglicor mazé uggúa ki foillám de íba. Ceer foijjí de, kiyá eçé bout sakuijja ókkol táke, Inglic buzóiya ókkol ehón. Say your salat. Ei tuáñr nomás foros gorí diyé de Allah taalaye, nomás yiánoré hámaka adai gor. Say it on time. Say it. Ei nomásore tuñí thaimor uore foró. Say it on Jamaat. Jamaator sáñte foró. Never do any crime. Honó tomma de nomás no fori no táikko. It come from Almighty. Ei nomás yián aiccé de Allar ó Kadere Mutlokor torfottún nomás yián foros gorí diyé de. Say it by heart. Nomásore gura hale lotiyóre fori ai. Báiyo muhtaram buzurg ar dustó, Allah subhanahu wa taalar nobi Hozrote Rosul Akrom sallallahu alaihi wasallamor torfottún Hozrote Amr bin Shuaib rodiyallahu anhu ye hádis rewayat gorér. عن عمرو بن شعيب عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 10 سنين، وفرقوهم بينهم في المضاجع. رواه أبو داود. Hozrote Amr bin Shuaibi nizor bafottú rewayat goijjé, nizor bafe Poigambor sallallahu alaihi wasallamottú rewayat goijjé. Poigambor honnúa hoi faro na ze? Añárar Rosulor nam ki nam? Ki nam? Muhammad. Ene ze Muhammad hoiyóre Kuranor mazé sair zagat aiccé. Ene, añí ehón hínikka gile mottor asól fóte zaibe kissú. Báiyo muhtaram buzurg ar dustó, ei Muhammad sombonde cáyer rahmatullah alaihi formadde, ہو نئے پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، سمندروں میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو۔ یوں نہ ساقی ہو تو پھر مے بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزمِ توحید بھی دنیا بھی نہ ہو، تم بھی نہ ہو، خیمۂ افلاک کا استاد اسی نام سے ہے، نبضِ ہستی تبش آمادہ اسی نام سے ہے۔ Ei Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, eto boro zat, Allah bade mokhlukat ólor bútore sobse afzol mokhluk óilde Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. E nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dawotor zoriya Allah subhanahu wa ta'ala ei nobi Muhammador dawot aijjó asé de hotálla buli hoi duniya iyanore baki raikké. Nobi Muhammador dawot zodi duniyattún házi giyói de óile, nokcá foijjonto no táke de óile, Allah subhanahu wa ta'ala duniya iyanore hédin fana gorí felaibo. Ene ze? Añárar nobir nam ki nam de? Bafor nam? Dadar nam? Foddadar nam? Hacim. Uzure, iín de añárattú no lage. No lagileyó aziya añí ekkená goríyoré añárar Rosulor silsila uwá fúnte mone hoón né ze onorattún? Onorattún fúnte mone hoón né? Rosulor sonod yián ekkán hí baade oinno honó sonod, las poigambor ókkol ziín aiccé, iínor silsila Adom foijjonto honikka foóñsai di no fare. Sirif nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ekkán sonod Adom alaihissalatu wassalam foijjonto foóñsai di fare. Eçe eddo kessú kessú bas kiyé, eçe eddo ek hudún manúic fori giyói en hoiyóre ektelaf goijjé. Tolla añárar nobir nam ki nam de bái? Muhammad. Bafor nam, dadar nam, tarfore Hacem. Añí hoi onorare, Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hacem bin Abdi Munaf bin Kusai bin Kelab bin Murra bin Kaab bin Luwai bin Galeb bin Feher bin Malek bin Nadar bin Kinana bin Huzaima bin Mudrika bin Iliyas bin Muzar bin Nezar bin Maad bin Adnan. Adnan bin Udad bin Hamaisa bin Salaman bin Auz bin Dishan bin Aisar bin Afnad bin Aiham bin Miksar bin Nahed bin Zareh bin Sumai bin Auza bin Iram bin Kaidar bin Ismail alaihissalatu wassalam. Ismail bin Ibrahim alaihissalatu wassalam. Ibrahim bin Tarah, ismahu Azar bin Nahur bin Saru bin Rau bin Falok bin Arfaksad bin Sam bin Nuh alaihissalatu wassalam. Nuh bin Lamek bin Mutawshalah bin Akhnuk, yuqalu huwa Idris sallallahu alaihi wasallam. Idris bin Yarad bin Mahlael bin Kainan bin Unush bin Shis alaihissalatu wassalam. Shis bin Daud alaihissalatu wassalam. Shis bin Adam alaihissalatu wassalam. Shis bin Adam alaihissalatu wassalam. Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ei nomaz yián hoçé foroz óiye? سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Bái o muhtaram buzurgan dustó, zedún ebadot ól asé, hín beggún Poigambor sallallahu alaihi wasallamor uore Jibril Aminor áte wohi diyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore foóñsai diyé Jibril Aminor áte. Kintu ei nomaz ziyán asé yián Allah subhanahu wa taala Esra de Meraj goríyore, héng goríyore nomaz Allah subhanahu wa taala nizor ene ze bonda Hozorote Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallamore Meraj Shorif loi zaiyóre amne samne nomazor order, nomazor hukum gorí diye, alhamdulillah. E ayat Shorif ibár mazé añí tofsir no gorír, torjoma yó no gorír, añár cómot bebaiththá ói giyói. Etolla bóli bái o muhtaram buzurgan dustó, e nomaz yiánore Allah subhanahu wa taala ye Poigambor sallallahu alaihi wasallamore Mokkattún Baitullah ziyán asé, yiánottún Baitul Mukaddos foijjonto. Baitul Mukaddos honnán? Folostinor mazé ehón musolman loiyóre Allar ducmon, Rosulor ducmon, imandar ólor ducmon, Yuhudir jomaat loiyóre ehóno peresana soler, jihad soler musolmanor torfottún. Ene ze, ei Baitul Mukaddos yiánore, Baitul Mukaddosor yián mazé 40 rait lage, 40 din 40 rait lage Mokkattún Baitul Mukaddos foóñsite. Kintu Allar kudurut estemal gorí Hozorote Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore raitor kessú tura thaimor mazé Mokkattún dairek Baitul Mukaddosor mazé foóñsai diye, alhamdulillah. Ei Baitul Mukaddosottún añí hotáre baiththá gorí fúrai didde onoráre. Eçé bout góthona ókkol asé. Baitul Mukaddosor híyan mazé Allah subhanahu wa taala zedún poigambor ókkol guzoijjé, hín beggúnore joma goijjé. E Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore imam banaiyóre ebadot ólor bútottún sobse barik ebadot, uttom ebadot nomazore dui rakát cúkuriyar torore Nobi alaihis salatu wassalamore imam banai. Oinno zedún nobi ókkol asé, muktodi boniyóre Allar cúkuriyar torore dui rakát nomaz foijjé, alhamdulillah. Yiántun aró matta, yiántun burak loiyóre logiyé de, burak hoó de íba hottór cis. En hoilé gúrattúnor cóñço, hóccorottunor ekká dhoóñr, ettór uggúa januar. Héngoríyoré ín odode Allaye Jibril Aminor átta jonnotottú ainné, asmanorottú ainné cis íba. E burak zibá ainné, íba híyan mazé Baitul Mukaddosor dorozar óñça loiyóre bani aijjé, kiyá ar matta loi zai barái diya foribó de. Jibril alaihis salatu wassalam Hozorote Rosul Akrom sallallahu alaihi wasallamre dairek asmanor mazé tuli felar. Hoçé? Asmanor mazé, Rohikul Moktumor mazé, Rosulor tarik ainné de kitab, Rohikul Moktum. Íbar mazé silsila zuit gorí boyan gorér. Poigambor sallallahu alaihi wasallamor bodigard honnúa? Jibril alaihis salatu wassalam. Jibril alaihis salatu wassalame foila asmanor mazé logiyé, foila asmanor mazé logiyé mottor eçé poigambor Hozorote Adom alaihis salatu wassalam loiyóre mulakat óiye, salam kalam goijjé. Tarfore dusara asmanor mazé logiyé Hozorote Yahya ar Hozorote Zokoriya alaihis salatu wassalam. Houwa? Houwa? Duwa. Tin lomboror mazé tesara asman. Tóile Hozorot dusara asmanor mazé abar aiyó. Hozorote Yahya alaihis salatu wassalam, Hozorote Isa alaihis salatu wassalam, hozon? Duizon. Tin lomboror mazé Hozorote Yusuf alaihis salatu wassalam loiyóre dol óiye, hár loi? Yusuf. Sair lomboror mazé Hozorote Idris alaihis salatu wassalam loiyóre mulakat óiye. Fañs lomboror mazé Hozorote Harun alaihis salatu wassalam loiyóre dol óiye. Só lombor mazé Hozorote Musa alaihissalatu wassalam loi dóilla óiye. Ín geidor mazé fat duwa. Sát nombor mazé Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalam loiyóre mulakat óiye. Yíattún aró matta Sidratul Muntaha mazé giyé. Hoçé? Sidratul Muntaha. Yíat ar Jibril alaihissalatu wassalamottún ejazot nái yíar uore zaibálla. Allah subhanahu wa taala kudurut estemal gorí hát asmanor uore Baitul Mamur ekkán zaga asé, feresta ókkolor ebadot gór, mosjid. E feresta ókkole ebadot goré de, Allar ebadot goré de, Allar sojida goré de, nomaz foré de, ruku goré de, héndilla ekkán ebadot gór. Poigambor sallallahu alaihi wasallame gobá dedde, sakka dedde, fottí din 70,000 feresta ebadotolla buli hoi gole. Hoçé gole de? E Baitul Mamuror mazé fottí din Allar ebadot goríballa buli feresta ókkol 70,000 gole de feresta, ín ar matta bek no aiyé, hín ebadot gorar mazé tái zagói. Fottí din endilla 70,000, 70,000 Allar ebadotor mazé lagai di raikké, alhamdulillah. Yíattún ar matta Allah subhanahu wa taalaye jonnot edde jahannamore sair goráiye, yíattún ar matta Allah subhanahu wa taalaye. Onora hoódde jahannam eçe niki huzur? Jahannam hát iya hoçé, hát zominor tole. Allah subhanahu wa taala kudurut estemal gorí jahannam eçe loi zai no fare né? No fare? Onor mobail ibár mazé Amerika gola felaiyé de no né? Australia loi aiccó de no né? Eé? Bái muhtaram, rogar dusto, one sáro tin aitta jisim guñça ibár mazé liyai faijjó de óile, demak esta Allah diya demak loiyóre ín beggún gorí faijjó de óile, Robbul Alomine hát zominor tole jahannam yián ke asmanor tuli no faitto, yián ke eto kothin óito? Bái muhtaram, rogar dusto, Allah subhanahu wa taalaye ín dahái baade arcó ziyán asé híyan mazé loi zai, muamikká gorí, ene ze deikké no deikké yíanor ektelaf añí boyan no gorír. Tarfore eçe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Allah loiyóre matbul dó goijjé. Ene ze dó gorí baade Allah subhanahu wa taalaye no, tuñí Allah ki ainno en hoiyóre hodún no hoóne, ín añí no hoóidde cómo nai de. Bái muhtaram, rogar dusto, Allah subhanahu wa taalaye 50 ottó nomazore foroz gorí diye, alhamdulillah. Hoto nomaz? 50 ottó nomaz foroz gorí diye de hín loiyóre aizar goi Hozorote Musa alaihissalatu wassalame, tuáñr ummote no faribó en hoi hoi di felaiyé hoi ekbar. Ahér fañs ottó nomazor mazé aigiyé goi. Hoto nomaz? Fañs ottó nomaz. E híyanore Kuran Córifor mazé Allaye hoódde, "أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا." E hádis uggwá Abu Dawud Córifor hádis, añí tági duwa. Hozorote Rosul Akrom sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñrar fuain ólore 7 bosór óile nomazor ordar goró. Ho bosór? Huzur, 7 bosóror mazé nomaz fora fore niki? Nomaz fora no fore, adot goittó hoódde. Adot goittó hoódde. Bái muhtaram, rogar dusto, tarfore no forer niki? 10 bosór furaiyé de óile fua híbare nomazolla buli hálka fatala maro. Fatala gorí ki goró? Maro. No fora fán, bái no zago fán, héngorí yó nomazolla buli hoiyóre maro. Bái muhtaram, rogar dusto, onor fua thaimor uore ekkán thuki nani no fare de. Añárar decór mazé uwá ekzonoré dekídde fua uggúaye morisor bár loi giyé. Saádde ek dór fáñtor mazé besi félaiyé, 5,000 thiañ diyóre. Bafe hoódde, "Besi kiyá félaiyós?" Hoódde, "Abbá, goto bazaror mazé 3,000 thiañ bazaror bútore beci de, aijja eçé ebbe 5,000 thiañ faiyí de no né. Étolla bazarot no goitté mari ki gorí di félaiyé diri, laf faiyí de." Eén hoiyé mottor dhác gorí suabor uggúa mari di félai, doro gorí óre. Hoçé foijjé íba? galor mazé fañsol boiccé. Kiyá? Uçé bazaror mazé 6000, 7000 tiañ faibo dua. Báiye muhtaram, buzurg ar dustó, thukin ani no fare de yíanolla buli hoi, moris mazé gunari háiye de yíanolla buli hoi, tor fuare de tui fañsol boya fan goríyore mailli. Ei juan fuaye nomás no foredde 18 bosór, 20 bosór, 30 bosór, 25 bosór. Tor fua híba nomásor thaimor mazé hombol berai namudi gúnzai roiyé de hítare hoóñtte nomásolla buli doro gorí odde hoóñtte hoiyós. Hotá buzí faijjó né ze? Báiye muhtaram, buzurg ar dustó, e hotálla buli hoiyóre fua híbattún jahannamot za foribó, cáñte cáñte hoibó de, Allah, añáttu zettót jahannamot za forer, añár maa baforé yó jahannamot de. Kiyá? Jahannamot kiyólla diya foredde? Añár maa bafe saitó buli, añáre jonnotor zai fari de rasta yían añáre zuguri di faittó. Allah, añár maa bafe añáre hedayotor rasta zut gorí buzái no de de hétolla buli hoi, Robbul Alomin añár maa baforé yó jahannamor mazé de. Jahannam añáre 10 barat dile añár maa baforé 20 barat diya foribó. ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. Ó Allah, añáttu nomás no fori de híanolla buli jahannamot za foredde, añár maa baforé yó jahannamot de dhabol azab de. Mor adoror bái ainol, úzure nomás foitté hoiyé, nomás foitté Kuran thík ówa foribó. Kuran aññí kule Kuran thík ówa foribó en no hoóir. Sura Fatiha de sairgó sura ziín jomátor bái ainde bicí cúndor goríyoré cíkka de, e suragun óile fit ówa foribó. Sura iín óile ki ówa foribó? Zoruri, lazem, foros. Onoráre hotá buzái faijjí né? Uggúa dadani añáre larer, nati, uggúa ceer foro na. Mondhúr mazé iín, aññí hédmot gorídde thaimor mazé aññí hoóidde, dada, thík asé, tuñí uggúa kerat fori fúno sai, aññí tuáñre ceer fori fúnaiyum. En hoiyé mottor, dadaye sura Lahab foredde keéngorí hoi faro né? تبت يدا أبي لهب وماله وما كسب سيصلى نارا ذات حبل من مسد. Ó dada, tuñí mosóittán hábelaile añára ebadot goríbolla zagagán hoçé faiyó? Ót faiyó né báiyain? Héngorí zodi Kuranor uore mehénnot nogoillé, jonnot lot faiyum né báiyain? Jonnot lot faiyum né ze? Jonnot lot no faiyum. Huzur aiccé né hono? Huzur aile to añáttun cómo ógi ógi aññí furai diben, añáttun noóile areggúa boyan. Eé, añára mouzu diyé de híbar mazé aññí lami goi farir. Aiccé né? Alhamdulillah. Añárar huzur foóñiccé goi. Tóile añárar